Welcome back to Naga Manu Hunibi channel. Aji laga video bi apni khan osor te bishi important aro ekta interesting video loi na ani ase. Etu ki ase koile, 20 January te Donald Trump pra tai laga office tai in charge te loi loise tai pra. Etu piche te keneka policy dangor change hobole parise, etu laga opor loi ani wala ase. Aro tai pra ki Greater America etu laga tai policy loi kena ani ase, etu ki ase, etu khan ekta ekta moi apni khan te koi jabo. To etu policy khan bishi tai pra this time aro dangor dangor policy khan tai eneka changes ani ase. Etu ki ase koile, USA to ami khan sob pra jani ase, dunia te ekdam powerful, takot thaka ekta country ase. To etu ki karne powerful hua ase aro ki karne takot thaka ase, etu bi ekta reason ase. Bishi manu khan pra bhabna kuribo, ami khan sob manu khan bhabna kure, America khan tai khan laga ekta power pra hi eneka tai khan dunia te sob pra powerful hua ase ni bhabna kure. Etu nohoi. India te dangor dangor scientist etia kiman ami khan pra history te puri thaki. Ami khan te first India laga scientist Kalpana Chawla bi, tai bi India laga scientist, tai ekdam dangor ekta naam thaka manu thakise. Hoile bi India laga government pra tai ke afford kuri napare. Tai khan pra ki important, tai khan te ki saman lage, etu khan ami khan pra tai khan te afford kuri napare. Etu karne tai khan pra use kura etu mechanical kiman engine khan ase aro kiman tai khan pra saman use kura khan ase, etu toh khali America pra afford kuribo pare. Etu karne ami khan first, ami khan ketia USA bhitor te sai jabo, dangor dangor scientist khan hoile bi tai khan laga tate laga native manu khan, tate jonam kura manu khan, original America khan toh bishi kom ase. Hoile bi India laga aro China laga manu khan bishi, tai khan etu America te dangor dangor scientist khan toh China aro India laga bi bishi ase koina eneka huni pai ase. Etu nishina etia Donald Trump aha piche te ekta policy dangor ekta ki change kurile ase koile toh, tai khan pra kowa toh, etia tate India kiman manu khan America bhitor te kam kuri ase, tai khan te hatawole karne policy ani ase. Etu ki karne? Khali India ekla nohoi, China khan bi hatawole karne kosis kuri ase. Aro kiman foreign manu khan tate ahi kena kam kuri ase, dangor dangor company te, dangor dangor factory te, tai khan hatawole karne eneka policy ani ase. Ki karne koile, tate thaka original America manu khan te job napai kena bahar pra aha manu khan bhai dangor dangor post khan toh eneka loi loise koi kena. Etia first priority toh tate laga jonam kura manu khan, original America manu khan te hi dibo eneka koi ase. Hoile bi well educated manu khan pra, tai khan pra ekta bhabna kuri ja toh, eneka la policy change kuri dise koile, America toh bishi ajikali thaka nishina dunia te sob pra powerful country nohoi kena, bishi tai khan toh piche te ghurai jabo koi ase. Ki karne koile, etia kiman engine kam kure, kiman scientist kure, etu khan engineer khan hobi, scientist khan hobi, etu khan toh ami khan pra science aro maths para khan, etu khan hi bishi use kure. To etia kowa nishina, even ami khan Nagaland te ekta example koi sabo. Kuntu school te, college te hobi, primary school te bi hobi, maths laga teacher khan toh ami khan laga original Naga manu khan bishi kom pai. Ajikali ekta duita olabo shuru kuri ase, hoile bi etu khan toh candidate bi nohoi. Bishi bhag school te, secondary khan toh hoile bi, college te hoile bi, science aro maths laga teacher khan toh ajikali 80% toh ami khan bahar la manu khan hi, India laga bhitor pra aha manu khan hi thake. Etu nishina, tate America te bi tai khan original manu khan toh maths, science khan toh bishi weak ase koise. Etu karne bahar pra aha China khan nishina, India khan nishina manu khan pra tate dangor dangor company te scientist karne aro head karne toh China aro India laga manu khan hi bishi ase, eneka koise. Etu karne, etu khan hatai dise koile, ajikali laga present te keneka situation eta tai khan up te ase, etu toh down hoi jabo nishina ase koina ekdam well educated, well thinker khan pra tai khan pra eneka bhabna kuri ase. Aro apni khan pra moi laga picture laga screen te bi dikhi thakibo, Donald Trump pra tai ketia election campaign jabo, tai election campaign ja time te ekta lal tupi te "The Greater America" koi kena tai pra eneka likhi kena bishi campaign kuri thake. Etu Greater America meaning ki ase? America khan pra, tai khan pra kiman, ami khan example, etia moi etu nokoi ja age te example kowa nishina, etia ami khan Nagaland te ekta example koi jabo. Ami khan laga kiman Nagaland laga national fighter khan ase, tai khan pra the Greater Nagaland laga karne fight kura nishina. Kiman Burma bhitor te, kiman Assam bhitor te, kiman Manipur bhitor te, kiman Arunachal bhitor te ami khan Naga manu khan ase. Etu khan tai khan aru plus tai khan thaka jaga mati para loi kena the Greater Nagaland bonabo koa nishina hi Donald Trump tai laga policy tu the Greater America bonabo koa ki karne koa ase koile tu, etia America laga president pra tai direct warning di ase ami khan te, Canada laga president Justin te. Tai koise, apni tu America laga ekta, Canada ro hissa hobo lage, aro apni tate laga state laga governor hobi koi kena Canada laga prime minister tai ke tai enka sita sita warning di ase. Aro etu eklai nohoi kena Greenland Island etu bi America laga hissa ase eneka koi ase. Etu eneka tai khan mela mili kuri kena Greater America bonabo koi kena eneka bishi ajikali ekdam dangor policy ekta USA laga president Donald Trump pra Canada laga prime minister tu eneka direct warn di ase. Etu karne tai khan pra koa tu, Justin pra koise, Canada laga prime minister pra, eneka hobo naparibo. Apni khan pra ami khan Canada laga manu khan te eneka bishi pressure nadibi. Etu tu hobo naparibo koi kena ajikali bishi eneka kotha pra eneka jhagara kura dikhi ase. News khan bi apni khan bishi manu khan dikhi thaka bi paribo pare. Aro etu ki karne ami khan pra etu bishi world map te sa time te ekta right side laga corner te Russia ase, left side laga corner te America ase. Hoile bi America aro Russia duita tu bishi ajikali tak bi tai jun tu enemy ase, bishi dushman ase. Hoile bi tai jun major te bishi kilometer tu dur nai. Alaska koa ekta island ase, etu tu age te Russia laga hissa thakishe. Hoile bi 1866 laga sal te 7.2 billion di kena America khan pra Russia laga kina ekta island ase. Etu nishnai Greenland bi eneka tai khan pra etu America laga hissa hobi, tai khan pra kini lobo koi kena etia eneka president pra, Trump pra eneka tai warning di ase. Aro tai kiman especially etu Mexico laga border to hobi, kiman tai khan laga neighboring border khan ase, etu pra immigrant khan bishi manu eneka America te eneka ahi ase. Etu karne ajikali etu khetai kena etu Donald Trump pra military laga power use kuri kena, army khan laga power use kuri kena eneka kiman America bhitor te eneka bahar la manu khan ahi kena ase, etu khan khetai kena bishi ajikali ekdam gorom gorom kuri kena tai khan laga situation eneka biya hua dikhi pai ase. Etu ki karne eneka kheta ase koile, etia koa nishina kiman America te dangor dangor job holder company etu khan te tai khan laga original manu khan bishi kom hoi jai kena bahar pra aha foreigner khan pra capture kuri loi goise koi na tai khan pra eneka Donald Trump pra policy to ulta kuri karne tai eneka kuri ase. Etu karne apni khan news khan te update kuri thaka manu khan bishi bhag jani thakibo. Kinika ama baba khan pra YouTube te dikhi pai ase. Etu ki ase koi kena hoile bi najani thakile apni khan te eneka Nagamese, ekdam simple Nagamese kotha koi kena apni khan eneka news pohonchai dibole karne ami laga channel through eneka ekta video banai di ase. Kiman manu apni khan te bhal lagi ase, next update karne eneka laga news khan pai thakibole karne subscribe na rukhi thakibi kena eneka janai di ase. Kiman manu sai di ase, thank you very much.